Sanak. Sanak dan kesaduan lahir. Pagi kini ko dan ka membahas tentang komentar si Robi kah. Ha? Ko terpaksa kasar dia ngecek waang yo. Kasar sangat dia ngecek waang. Lah banyak dan saya lihat komentar-komentar waang sebagai kritik, mengeritik tapi tak berlandasan. Waang bantu bay lemu tapi lemu ang dak pagunuan. Lah. Ko komentar waang kan lah bagai kaden ko dek lah bagai waang kaden dek dak ado amak gae tu dak ada akan sopan yo ngecek kaden aku gae ngecek angkan kini ko gae ndak berterati ngecek waang ini ko. Dan jalen ko waang deh. Ngecekan tidak ada fungsi padusi untuk sebagai tim penasihat di Minangkabau. Kan itu kecekan. Waang dan bertanya ke waang orang Minang apa orang Minangkabau apa hanya orang nan bisa bahasa Minangkabau. Kalau orang Minangkabau nyo mengerti apa fungsi bundo kandung di Minangkabau. Kalau hanya waang sebatas bisa bahasa Minang nyak dan ajan waang deh. Hoi. Padusi di Minangkabau kalau lah beranak itulah calon sebagai bundo kandung. Nyo bisa menasihati. Pertama sekali nyo jadi tim penasihat di rumahnya surang. Jadi nan padusi di Minangkabau ko adalah calon-calon bundo kandung dan ado nanalah menjadi bundo kandung. Tugas dari padusi di Minangkabau ko bundo kandung ko tim penasihat paling utama sebelum mamak, sebelum nenek mamak, sebelum pengulu, sebelum datuk adalah bundo kandung. Tu tugas bundo kandung yang kecian kawan. Sebelum masalah disampaikan ke mamak, ke nenek mamak, ke pengulu, ke datuk dan jalan kawan yo. Dan jadi tim penasihat dia adalah bundo kandung. Alah dak tapacahan masalah ko di bundo kandung baru baimbo mamak tadi. Dak tapacahan de mamak baru baimbo kan nenek mamak. Indak talok de nenek mamak baru bapa himbauan kepada kadatuk. Dak talok tu baru ka pangulu ke sebabiriane sadue lai. Lama saya diwaang mengecen dak ada fungsi bundo kandung di Minangkabau. Adalah dak berjalan fungsi bundo kandung di Minangkabau ko mangkue keluar konten-konten dan ko ndak batarati mengecek menurut kalian majan kalian bapo carwe adik je budaya ko. Dak ada di Minangkabau ko sade ba fungsi nak jalan bang. Dak ada ndak ba fungsi urang doh. Dak ada kami mengecek kawang doh dak. Pandai kami nan padusi ko mengecek kami kan menjadi pangulu. Kami akan menjadi datuk, ada kami mengecek ke bang. Dan tak pernah menjelaskan dalam konten dan ko doh. Kalian nan tak pandai laki-laki jadi pengulu, aku angket dan jadi pengulu. Ada pernah ada mengecek on itu konten dan yang. Ada. Aku tidak lama saya diwaang mengecekan kau menjadi pengulu, kau menjadi keciang. Dan tak pernah dan mangkek dan diri dan ingin jadi pengulu, tak pernah doh. Cuman dan berani mengecekan kalau kau sebuah kebenaran dan kecian bana. Tak keadaan padian penindasan terjadi di Minangkabau ko doh. Apalagi bibit-bibit dan serupa si Robi gua. Kalau merasa tak senang, den alamat dan baserak. Tak pernah den mengecek den tinggal di sini, alamat pasti den ada. Bilang kau sobok je den. Madu gitu situ, di kita adu pendapat kita di situ. Nak tahu sejarah orang seketik deh. Padusi Minangkabau di zaman dahulu ketika zaman Belanda banyak nan jadi pendekar-pendekar yang ngecen kang nan jadi pahlawan banyak. Dan ada rajo dan padusi di Minangkabau. Jangan lama-lamaan mana orang padusi goleh. Dan ada carito mungkin kon tadi mau ang tinggal dak kalau di kampung dan daerah Surien Alan Panjang Talang Babungu pa ada namanya Sikumbang Batino. Suku Sikumbang Batino ko le tentu yang sejarah Dak talo de laki-laki le menyelesaikan masalah ko dak bisa le dak do jalan keluar
Anyo pupua lah di nini moyang orang sekumbang batino ko padusi ko malake endeta malake en Sarawak doang nyo pupua pe beretong putih masalah dinyo. Tu kisah sekumbang batino nah. Ado orang sekumbang nan batino bisa utak eko memacaan masalah nan tak tapacan dia laki-laki dulu hari. Iku selamat di katua tiang. Siang mansomasi den nampak di den. Ingin kenal waang jawab den. Jangan sebatas komen-komen di sosial media. Saya waang. Tak perlu doh kalau masih di telepon-telepon alum ka kenal waang josia den lah doh. Alamat den jalan panjang di kampung Ceniago. Ang cari depot cicai di situ basobuang joma cicai gelayak kok. Den pantangan den yang harago diri orang padusi Minangkabau diinjak-injak tu pantangan di den tu. Dan kami orang Minangkabau ko berfungsi sadalah. Bak pitu aminang le tentu dia waang. Guno si buto pambuhi lasuang. Guno si pakak pala tibadi. Guno si lumpur punyi rumah. Guno nan cadi untuk berundiang. Ada fungsi orang di Minangkabau sadwe. Apalagi si orang padusi lebih gadang fungsi di Minangkabau. Kalau seorang padusi lah mempunyai ilmu yang bobrok sampai keturunannya bobrok sadwe. Tapi kalau seorang padusi mempunyai moral menjadi seorang induk, anak keturunannya pasti bermoral. Lah dan padian-padian so angko mendak jale ko. Lah, dak perlu ang telpon den angongkosi diriang dari mama waang. Turi dan kesiko. Nan waang tak akan pernah dan blokir dah. Lah Robi. Lah cukui sekali kini waang mengecian padusi di Minangkabau dak berfungsi. Cukui sekali kini ya buyang. Ko gaek kurang aja ko ngecek ko waang ko. Cukui sekali kini waang mengecian urang padusi di Minangkabau dak berfungsi. Ko bukti kata-kata angko ko sakit dengan mirang padusi Minang ko. Lama saya dia mengecien kami Minangkabau ko padusi dak berfungsi sia waang. Adi lain nama raso padusi di Minangkabau ya. Sana-sana den nama nonton ponencik ko konten encik ko kalau le maraso sebagai seorang padusi di Minangkabau tolong bagikan. Baraso kita ko dak nyanggap ado di pajanan seorang ko doh. Lai maraso padusi di Minangkabau tolong bagikan konten encik ko. Aden nak cicai gelayak siap berurusan joang. Lama-lama saya muncul mengecik nak berfungsi padusi di Minangkabau. Tumbuang. Keturunan siapa waang? Siapa mama ang? Dak nyoajan waang cara mengecik dorang. Hei. Lah, naik tensen den yang bagi-bagi ke. Jak patang dia mana nan tensen joang le kan? Ang kecen ko ang kalau ang dak senang joden, ang turik langsung den ke rumah den. Ang bau urusan yo mak cicir layak den nantian ang. Janang injak-injak jara go produksi di Minangkabau ko le. Lah, paham ang?